last episode was a episode. It's a bit of a wild ride, especially at the end. I feel like this episode may be the calm before the storm, so that we kind of get to know the character, especially as parents, a little bit more, feel for them a little bit more. We'll see. I'm not going to talk about what I was going to talk about because we're going to just get straight into it and enjoy this episode. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. Here we go. Okay, this is something I was going to mention in the opening part. I was hoping to get a flashback between Ray and Yu about them kissing. So maybe this is something here? Why are you crying in a tub? It's about Mew? คนในครอบครัวแต่สำหรับคนที่ไม่ใช่ทั้ง3สิ่งที่ว่ามาอย่างผมคนที่เป็นคนเร่งด่วนของผมก็คือ Oh wow, so you don't wait, I thought you must be not close to any of your family then. It feels like this is a drastic thing that might happen to him right now, or he went through something 2 years ago. ไม่ไปรับนะเปล่าอยู่บ้าน Ray กูแค่จะโทรมาบอกมึงว่า I think he said I like you รักมึงนะ เมาแล้วพูดไปเรื่อยนะมึงอ่ะ No, he means it. He means กู it. ขอบใจมึงนะ But this feels like a goodbye, but with the S มึง word. คอยดูแลกูมาตลอดอะ Oh. กูไม่อยู่แล้วอะ Yeah, this is a dark กูไม่ต้อง backstory เป็น for ภาระใคร Ray. แล้วใช่ปะ A burden? You think maybe family as well? Because we've never seen his family. มึงก็ดูแลตัวเองดีๆนะ Yeah, he's saying goodbye. เอเล่ฮัลโหลเอเล่ That's terrifying, by the way. Imagine getting a phone call with someone saying that. And also, he's in a bathtub. If you've seen shows, bathtub with this depression is not a good thing. This kid. Because we saw the episode title Emergency Contact. I guess because he has no one. Maybe that's why he clings to Ray so much. Clings to Mew so much because of the having no one else. เอเล่เอเล่ You got there really quick, by the way. How close do you live by? ทำอะไรของมึงเนี่ยมึงไปแล้วเหรอ Did he take pills? อะไรอ่ะ Oh, this is a dark start to an episode. I did not expect this. รักกูเลยมีคนเดียวอะแม่กูเขาก็เกลียดกูแม่กูเขาไม่เคยชอบกูเลย Oh, this is horrible for him. กูทำชีวิตเขาพังกับมึง The fact that he puts all this blame on himself. ไม่เคยกอดกูอย่างนี้เลยเว้ยมึงรู้ป่ะ How old were you when she died? มันดูโซ่เหรอมิวมันไม่มีใครรักกูใช่ไหมมิวเพื่อนไงเลยเพื่อนรักมึง Except, nah, Boston maybe, but you know, he's an a-hole. กูรักมึงเลยกูไม่ทิ้งมึงแน่นอน Again, it feels like this might be also. He already said he loved Mew, and he's clearly been in love with. I feel like this just cemented it for him. ใครไม่รักมึงเนี่ยกูรักมึงนะเว้ยเลยแล้วกูไม่ติดว่ากูเป็นเบียร์เนี่ย Okay, so this is fully 2 years ago when they do kiss, and Boston took the picture and the video, which, as a friend, you don't do. หล่อก็ดีบ้านเสือกรวยเขี้ย I'm crazy rich. ไอ้เชื่อมแล้วมึงข้ามกูไปเลยเหรอกูก็ได้ทั้งหล่อทั้งหน้า Wow, he is very insecure. Boston is very ว้าว insecure. ไอ้เหี้ยใครได้มึงเป็นแฟนเนี่ยโคตรสวย Yes, she's right. She's not wrong. I love his character, but she's not wrong. ไม่ต้องโยนมาที่กูเลย ไอ้มิวอะนะ
เหี้ยติ๋ม Too unseasoned. กูไม่ชอบแม่งหรอกไม่ใช่ฟิลกูเลย โอ้โห But I like that she called Boston out. Boston is very insecure. Boston has to be, it seems, the one desired by people. And when he's not, he doesn't like it, which now makes sense why he goes after Top so much right now. ไปกลับไปเชื่อมกลับห้อง เอ้ยมิวเดี๋ยวกูไปส่งมันเองกูจะไปเอากล้องมาถ่ายรูปอยู่พอดีเลยไปเชื่อมโอ้ย Oh, he made reference to the camera. ดีๆเชื่อม โอ้ยเชื่อม โหยเลยเผาๆบ้างนะมึงอ่ะกี่ขวดแล้วเนี่ย He uses drink as a means to numb the feelings that he กู has. คอแข็งอ่ะ You're also an alcoholic. And it will catch up. ขอบใจมึงนะมิวที่มาช่วยกูคืนนั้นอ่ะถ้ากูไม่ได้มึงอ่ะป่านนี้คงอยู่กับแม่แล้วมั้ง Which we're grateful for that you're not, and they're grateful. Now that bottle of pills in the trailer makes sense. มึงว่ากูจะเป็นเหมือนแม่กูปะเฮ้ยเละ What would she like? ไม่หรอกเว้ยถ้ามึงเลิก Because he เล่า seems ต to อนนี้ be a bit cold to a มึงต้องดู degree, แลตัวเองบ้างนะเว้ย but I don't know if she was. ยังไงกูก็อยู่ข้างมึงตลอดอยู่แล้ว Like, I know he said she never hugged, but were they just like socialized and business people, and he just happened to be birthed by her? มึงจำไว้เลยนะถ้าวันไหนที่มึงมีปัญหาอะไรหรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับมึงอ่ะมึงโทรหากูได้เลยกูจะรีบไปเซฟมึง This must be why they ที่มึง kiss. เซฟกูไว้ They have this connection of they can fall on one another, and that there's someone who just cares so much for you. เพื่อนกันมันต้องดูแลกันอยู่แล้วปะ But he's in love with you. He wants it more, and you two are looking at each other in a way that we have not ถ้ากูอยากเป็นมากกว่า seen. เพื่อนอะ เฮ้ยอะไรมึงเนี่ยไหนบอกว่าเบียร์ไม่ทำให้มึงเมาไง กูไม่ได้มา Oh, he's drunk a lot. What are you กูพูด talking จริง about? มิว I noticed Mew is not turning him down. คนคนนั้นก็คือมึง Wow, so he actually outright told him. So it's not really กูชอบมึงนะมิว a secret as much as I thought. Like, Mew actually knows. Chop, mate. Ooh, okay, that adds a layer to Mew as well. We know they're gonna kiss, obviously. I'm so curious that Boston transferred it from his camera to a phone. Oh no, he had his phone there. Okay, that makes so much more sense. This is what I don't like about Boston, though. I love the character so much, but not what he just did there. It's too much intention with Boston. He has so much intention to hurt people and get one up on them. That's a nice shot. By the way, that's a nice house. กูลืมกุญแจไว้ไหนก็ไม่รู้ thank you นะเว้ยมึงไม่เป็นไรหรอกมึง Yeah, but after seeing what happened 2 years ago, มานอนได้ why you two didn't work? That's what I'm curious about. เฮ้ยท็อปอ่ะ โทรไปแล้วว่ะไม่ยอมรับอ่ะ เห็นบอกว่าไปธุระต่อกับพ่อ Oh, he's dealing with something, alright. It's called Boston. กูมันก็แค่ตัวสำรองอะเนาะ Yeah, พอมึงมีไอ้ท็อปแล้วก็ลืมกู yeah. โอ้ I mean, he's right. You are a substitute. ยังไงมึงก็เป็นเพื่อนที่กูรักที่สุดอยู่แล้วปะวะ ฮะ Yeah, but he wants more than that. Oh, this past moment is so interesting because of how different they've taken the kiss between them. เสื้อมึงเหรอ Is that ตัว sad? บอยนะ กล้าใส่นะมึงอ่ะ Because he gave that look. He looked at that t-shirt weirdly there. เอเล่ Hmm. มึงจีบแซนดิ Oh, trust me, he's been doing more than that with น่ารัก Sand. ดีนะเว้ย อีกอย่าง กูอยากให้มึงมีแฟนด้วยว่ะ
Yeah, he wants a boyfriend. มี You. แฟนเป็นนักร้องนักดนตรีอ่ะโคตรเท่เลยนะเว้ย ไม่เอาอ่ะ I mean, not always, Yeah, but we you know, found some him. fun's to it. และอีกอย่างอะนะไอแซนก็ไม่ใช่สเปคกูด้วย That's a lie. He is definitely your type. That is a full-on lie. อย่าสแตนดาร์ดสูงได้ปะวะ เชื่อกูเหอะ ใครเขารักมึง ใครเขาดูแลมึงอ่ะ That's what he บอกไป wants. เถอะ You just clearly aren't. I so need to know about how after the kiss things changed. Do you know what would be interesting if they added a bit more red to his cheeks and things like that from the drink to show that he drinks too much? Are you gonna say you like him again? Ray? No. ไอเล่ เฮ้ยมิวกูขอโทษ There is more to Mew and how his expression goes. But someone. แต่กูยังรักมึงอยู่นะเว้ย Ah. So maybe he said he wasn't in love with him. That's why they were able to have a friendship. ว่ากูกับมึงอ่ะ เป็นได้แค่เพื่อน วันแรกกูรู้สึกกับมึงยังไง วันนี้กูยังรู้สึกอย่างนั้น ถ้าอยากเป็นเพื่อนกับกูอ่ะ อย่าทำแบบนี้ Oh, yeah, กูไม่ okay. ชอบ Ouch. But I'm glad he said this because clearly Ray did need to hear this, and I feel like Mew should have said this to him quite a while ago. ว่าที่มึงแอบจูบกูตอนหลับอ่ะ Yeah, it was wrong to kiss him while he was asleep. กูไปนอนข้างนอกนะ But there's things about Mew. He's such an interesting. There are things that Mew does that I go, You know, like that response there. Like, he sobered up quickly. เชี่ยเอ้ย เป็นไรมึงเฮียเข้าห้องเหรอวะ ใช่มึงที่กูทำสายกีตาร์ขาดว่ะเซ็งว่ะ Which hurts ของรักของห่วงกับมึงก็ if it. ทะนุถนอมมันหน่อยดิวะ ใจเย็นกับมันหน่อยดิ It's so interesting knowing these two now are gonna live ช่างมันเถอะ together. กูว่าจะเปลี่ยนแม่งพอดีอ่ะ Are we not talking about strings? Are we talking about something else วัน there? นี้เมื่อคืนมึงไปไหนมาวะ ที่งานกูก็ไม่เจอมึงกลับมากูก็ไม่เห็นมึงอ่ะ อ๋อ He was เมื่อคืน upset. เมื่อคืนกูลืมของที่ร้านอ่ะกูเลยกลับไปเอา Oh, I bet you did. Something to spy on someone กู with? ถามแล้วมึงหน่อยดิ ถ้าเราเริ่มน้อยใจใครสักคนอ่ะ มันแปลว่าเราชอบเขาแล้วเปล่าวะ If they can give you that sort of emotion, if it's in terms of a romantic dating thing, then yes. Friendship-wise, it's a bit different, but if it's more than that, then yes. ก็อาจจะนะมึง มันก็คงเป็นจุดเริ่มต้นของความรู้สึกบางอย่าง Yeah. เอ้ยมึงถามทำไมวะ มึงไปน้อยใจใครมาเหรอ Ray. หรือว่ามึง Ray. แปบ I'm ใคร Ray. ฮะมึงบอกมาดิ เร็ว มีไหมเนี่ยบอก เดี๋ยวกูพร้อมเดี๋ยวกูเล่าให้ ฟังเองนะ มึงบอกกูมา เอาเรื่องของมึงดีกว่า มึงกับไอ้บอสตันเองไง กูรู้นะว่ามึงกับไอ้บอสตันนะไม่ใช่เพื่อนกันนะ Oh, just me. Yeah. There's something alright. เพื่อนแหละมึงก็คุยถูกคอหนุก ฮะ Yeah, but you're obsessed. ถูกคอไม่มีแบบคุยไปแล้วก็ถูกคอ ๆไอ้ชัด ไม่มี ไม่มี ชัวร์ ชัวร์ เอาดี เออ คุยกันเพลิน ไอ้ชัดกูบอกว่าไม่มี I mean, he does have a lot of fun. ๆ We've seen ยอม it. รับก็ไม่เป็นไร แต่มึงก็ระวังตัวไว้หน่อยแล้วกัน ไอ้บอสตันมันก็ไม่ธรรมดา Oh, yeah. A very bad reputation. เออนะไม่เป็นไรหรอก กูรู้ว่า กูเล่นกับอะไรอยู่อะ But do you, though? I feel like you think you know what you're playing with or who you're playing with, and you don't. But we also don't know anything about Nick.
The way Top walks. ดีครับ ทำตัวให้ชินไว้นะ เป็นแฟนลูกเจ้าของโรงแรมยังก็ต้องมาให้นี่บ่อย He's such an arrogant guy because he's top tier. He gets it, yeah. But he needs to be humbled. If I'm being honest, Top needs to be humbled. But I guess he's always succeeded in what he wants. เฮ้ย โรงแรมท็อปมีโฟโต้บูธด้วยเหรอ ๆ อืม Oh, ให้ลูกค้าประทับใจ so he took คือลูกค้าเขาได้รูป he ภาพเก็บ took ไว้ Boston ใช่ to ปะ his แล้วของพวก hotel. เนี้ยมันไม่มีใครทิ้ง แบรนด์เราก็อยู่ในบ้านเขาตลอดเวลา ไอเดียท็อปบอก Maybe that's why he clung to Top as well. He felt he was more than just fun. It feels like, oh, this is a bit worried. This feels like history repeating itself with someone new. Waiting until Boston finds out and sees these pictures. เฮ้ย Top. Sneaky. โอ้ Sneaky. ตามสบายนะมิว ห้องใหญ่วิวสวยขนาดเนี้ย Well, yeah, it's gonna be one of the best ห้อง views. นะท็อป ไม่หรอก ห้องใหญ่ก็จริงอะแต่ว่านอนคนเดียวเหงานะ แล้วเมื่อก่อนเหงาทำไงอ่ะ Oh, he's so good with his ชวนคนมานอน words. ห้องนี้เหรอ ก็มีบ้างตามภาษาคนโสดอะแรกๆมันก็สนุกดีนะ แต่ว่านานไปเราก็เบื่อ หลังๆเราอยากหาคนที่นอนกอดได้ทุกวันมากกว่า It's hard to know if he's being truthful here or he's just playing a game because งั้นเราถามหน่อยดิ things that go on and the fact that it sounds like it feels like he took Boston here and maybe did the same ไม่ thing. รู้ดิ เราไม่เคยนับอะ แสดงว่าต้องเยอะมากเลยดิ Oh, he said with a lot of people. Come มั on, นก็ we ไม่ know ได้ข that. นาดหรอกว่าแต่มิวถามทำไมอะ ไม่รู้ดิ เราก็แค่รู้สึกเราอินโนเซนต์เกินไปสำหรับท็อปมั้ง I don't think you're ชอบ naive. ทำงานมากกว่า โอ้ยไม่หรอกมิว Trust me, not everyone with experience is great. มิวเป็นแบบนี้ดีแล้ว อย่ามาฉลาดมากเลยเดี๋ยวรู้ทันเราหมดอะ พูดว่าไงนะ เราล้อเล่น เราแค่อยากให้มิวรู้ว่าที่มิวเป็นแบบนี้น่ารักแล้ว มิวอินโนเซนต์แบบนี้แหละ เนี่ยแหละเสน่ห์ของ You mean the innocence that you might possibly want to take? Like a trophy? It's so hard with Top's character after the last episode. Especially his jealousy. I get it with Ray. Him and Ray don't like each other. But to then sleep with ไม่น่าโตมาเลย Boston เนาะ about someone that you weren't even dating 2 years before over a video โมเดล and เครื่องบินรูปตัวบีนี่ picture? คืออะไรหรอ Oh, the music Oh. shift. Did you ส hear งสัย that? คงเป็นชื่อสายการบินมั้ง That's เพื่อนให้ Boston. มา Because it said with a B. Oh, the shift in music. And he just lied to him, it sounds, again. ขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้างั้นรีบจัดการเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาได้อะ Mm-hmm. ใช่ Notice how he just walked away. เอาตามที่พี่ว่าเลยก็ได้นะ Again, it's highlighting the plane. And Mew is actually very perceptive and picks up on things more than he lets on. ไอ้เล่ทำอะไรของมึงเนี่ย I know, just stepping out in front of. ค่ารถเท่าไหร่อ่ะพี่ Pay him off, yeah. So he can spend time with Sand. นี่ครับพี่ พี่ไปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ Ray, are you only taking the advice of Mew because กู Mew จะไป said ส่งกี it? ตาร์มึงทำกูเสียเวลาอีกแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวกูพาไปไง ไลน์มันก็ไม่ตอบกู You kind of dumped him. งอนกูเหรอ กูจะ Yes ทำเฮียอะไร มึงอยากไปหาใครก็เรื่องของมึงดิวะ He is really งอน mature. กู As much as he has this fiery personality, he's still very mature, Sand. กูเทมึงไปอ่ะ ได้ปะ ไม่ต้อง กูไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเว้ย Liar. เฮ้ Liar. ยแซน มึงไม่รู้สึกแต่กูรู้สึกนะเว้ย
นะให้กูขับรถให้มึงวันหนึ่ง นะ He knows how to charm Sand. Like, look at the look, the way he speaks. นะ Yeah. มึงหยุดทำหน้าอ้อนเป็นลูกหมาสักทีดิ Sand has it bad. Sand is. ไปดิ He's there. He's fallen. Fixing it, yeah. I like that. I like seeing them actually stringing the guitar and do that like a musician actually would do. ตกลงมึงจะมาซ่อมหรือซื้อใหม่เนี่ย กูก็อยากได้ตัวใหม่อยู่พอดีอ่ะ Saving up ก็ for ก็ it? ใช้หากินมานานแล้วด้วยอ่ะ กูซื้อใหม่ให้ปะ No. มึงต้องหยุดกับการเอาเงินฟาดหัว Yeah. อย่างนะเว้ย It's กู actually. อึดอัด Yeah, I'd feel กูอยา uncomfortable กได้ตังค์ too. ก็จริง แต่สำหรับกูอ่ะ เพื่อนความรัก มันซื้อไม่ได้ด้วยเงินเว้ย He's 100% correct. You just can't. เฮ้ยมึง You can't buy real friendship and real love with money. You just can't. กูรู้สึกผิดเรื่องที่เทมึงเมื่อคืนน่ะ แต่เพื่อนกูมันเดือดร้อนจริงๆนะเว้ย The friend that you then tried to kiss? Okay, Ray. I really like Ray as a จัด character. ลำดับความสำคัญของทุกอย่างอยู่แล้วเปล่าวะ Hmm. กูเข้าใจ I feel like Sand is the only one who truly calls him out. ด่ากูดิ Oh, that's his king. ด่ากูเลยไอเชี่ยไอสัตว์ไอเวนหรือที่มึงชอบด่ากูไหมไอภาระสังคมด่ากูดิ Oh, Ray. ด่าดิ กูไม่ได้อยากด่ามึงอ่ะ แต่กูแค่อยากบอกกับมึง อย่าไปทำแบบนี้กับใครแล้วกัน ทุกคนเขาก็มีความรู้สึก Okay. ไม่ใช่พอมึงเหงามึงก็มาลากกูไปนู่นไปนี่ Yes. มึงไม่ต้องการกูอ่ะแค่ Exactly. เคลียร์กูทิ้ง He's a person too, but ถ้ามึงยังอยากเป็นเพื่อนกับกู คิดถึงความรู้สึกกูบ้าง then please stop doing that. The way he's lit, that's beautiful. I love that he was like, call me these nasty things, say these bad things to me, as in say you hate me, and he didn't do that. กูเลยมาอยู่ตรงนี้ I want them to be happy, but Mew is still going to be a problem because of how Ray feels for him. รู้แล้วปล่อยได้ยัง But this was such a beautiful scene. The fact that Sand didn't tell him off, he never berated him like he was expecting or has happened to him before. That was beautiful. นะ ปกติ He's like a kid in a candy store. Do you see how excited Sand is? กูเหรอปกติกูชอบพวกวงล็อกฝั่งอังกฤษอะมึง พวก Arctic Monkey Oasis, The Smiths แต่ถ้าเก่าหน่อยก็จะเป็น Queen The Beatles Johnny Cash Johnny Cash isn't British. แล้วเพลงไทยอ่ะมึงฟังปะ ฟังดิ Of course จ he ริงๆกูก็ does. ฟังได้หมดแหละ การมีกูยังฟังเลย แต่ถ้าถามกูชอบพวก Anatomy Rap Beat วง Hype แล้วก็ Selena I love that they've Gomez given พวกนั้นอะ bands information for people to look up while watching these episodes or after watching the episodes. กูไม่รู้จักสักวงเลยอะ Yeah, we can ถ้า tell. มึงฟังแต่เพลงไทยเก่าๆที่พ่อแม่มึงเปิดให้ฟังตอนเด็กๆไงมึงลองเปิดใจฟังวงใหม่ๆบ้างดิ ความสุขของกูอะ This speaks volumes about Ray as well, that he's stuck in the past, including about his family. นี่ไงมึงที่กูพูดถึงอะเซรีน่าและซิลินยาอยากลองฟังปะ Yeah, why not? Come on, broaden your horizon. Being eclectic when it comes to music is, I think, so important as a person. Wait, is someone going to stop this door? Yeah. Of course it would be Boston. With his hair looking like he's just had fun. มึงจะเอาอะไร It's your fault you shouldn't have slept with him. ก็เลยต้องมาหาถึงที่ ไอ้ตันวันนี้กูเหนื่อยมากนะ กูไม่มีแรงจะมาสู้มึงนะ
เหนื่อยเหรอ Yeah, but the problem is, แค่ you มึงก็ let อยู่เฉย go and did It was a things gunning. to him, so he got what he wanted and wants more. อ่านว่าไง อ่ะสัตว์หยุดก่อน Yeah, เรื่องในรถวันนั้นน่ะกูพลาดเอง you still did it มันต้อง though. จบได้แล้ว กูพูดตรงๆนะ กูชอบมิวอยู่ ถ้าที่มันแกเด็กกำลังรวมหัวปั่นมึงอยู่อะนะ They're not. This is you messing with his head. ใครกันแน่ที่กำลังปั่นหัวกู Right, มึงหรือเปล่า yeah. ที่กำลังหักหลังเพื่อนมึงอ่ะ Thank you, มึง Tom. การอะไรกันแน่เนี่ยมึงอิจฉามิวเหรอ คนอย่างกูอะนะที่ฉายมี Oh, that was... กูว่ามึงเสียหน้าไง Yeah, ที่กูเลือกมิว he doesn't like not being in มึงรู้สึก control. ว่าตัวมึงเอง He มากกว่า does. มิวตัวมึงอะทนไม่ได้ ที่กูไม่เอามึงต่อ กูรู้สึกว่า A lot of สิ่ home งที่กูกำลังทำอ truths ยู่ตอน this เนี้ย episode. มันดูไร้ค่าไปวะ He just... I don't feel bad for Boston. I really don't, because what Top said there, I feel like is very true about him. He does feel he's superior to Mew. The fact that he put Mew down after everything, like, that's supposed to be your friend. But Top still slept with Boston. You don't get off scot-free. Oh, not this guy again. I can tell who this is by the back of his head. Yeah, here you are. Hold on. So now you're sleeping with someone else? Like, what's going on with this guy? Poor Nick, kind of. Because, you know, you just got used because Boston's upset. But yeah, this is... Boston, this is why you don't mess with people. Because when they become addicted... And of course he's going to know his passcode. Because he fixed his phone. I knew this was going to happen. I knew, with all the technology and the way Nick is, that he's preparing for revenge. เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะถ่ายเซลฟี่ไง I knew he wasn't going to be on his phone because you don't take a shower that quickly. That would have been put to the side and then him doing stuff. เปล่ามึงจะถ่ายก็ถ่ายไปกูไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้ว He's so suspicious. มึงมาถ่ายกูดิกูไม่สะดวกว่ะ Because then it means something more than what it is. มึงก็รู้ว่าพ่อกูอะไรจะลงสส Mm. ถ้ามีรูปนี้หลุดออกไปอ่ะเขาจะเสียหาย You think he's... กูแค่ไม่อยากมีปัญหา It's so interesting about this reputation. He's using that as an excuse. With the amount of people you sleep with and what you do, I think it's already known about your reputation. ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ถ้าไม่มีมันก็ดีกว่าปะ You know what? At least you now know. โอ้ไม่ต้องมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกอะไรกับกูหรอกแค่มึงคิดถึงกู Boston. มึงก็มาหากูอะพร้อมต้อนรับมึงอยู่แล้ว Or he's only welcome when you need him. มึงก็ทำตัวน่ารักแบบนี้ไว้แล้วกัน Again, he's really vain and vapid. It's completely about looks. As long as you're attractive, then Boston has an interest. Once he feels you've lost that attractiveness, you're not worth his time. ไม่ต้องเลย แต่งตัวไป ไม่แต่งตัว Oh, poor boy. Kind of half there. Again, with him putting stuff in Boston's car and going through his phone, I can't be fully like, oh, do you know, it's like, half. This is just gonna get to you. Why would you do this to yourself?
he's just gonna keep listening to it and get more upset and more desperate to do something about it. เรานิกนะ มาเจอกันหน่อยได้ปะเราอยากคุยเรื่องบอสตันอะ Who's this to? Okay. Again, who's this? Is it Mew? พูดกูมึงได้ปะ No, it is Top. It is Top. Okay. ตามสบายเลย Because they slept together. Okay. โอเค That was who I was thinking in my head. เข้าเรื่องเลยนะ That would be the most sense, but then Mew would be the one to kind of get to. รู้ว่า That you slept together. รู้ว่าเคยได้กัน แล้วก็ได้กันอีกที่คืนโฮสเทล I need to know about this other guy that you just invited over. Who is he exactly? You saw it. Say you saw it. เอาเป็นว่ากูรู้แล้วกัน บนรถตอนฝนตกถูกป่ะ Well, yeah, because you said the party. นี่มึงจะมาขู่กูเหรอ No, he's telling you. หรือมึงจะเอาไปบอกมิวอย่างนี้ You เงิ are นอะ you are too arrogant. กูไม่ได้อยา Top. กได้เงิน Too arrogant. ถ้ามึง Calm ไม่ได้อยากได้ down. เงินมึงต้องการอะไรอะ He wants you to leave Well, Boston I'm alone, kind of clearly, unhappy. because he's obsessed with him. เลิกยุ่งกับบอสตันได้ปะ See? ทำไมอะ Because he likes มึง him. ชอบมันเหรอ Yeah. I need to know about that guy. Is it criminal activities? Is it drugs? Is it sex? You don't know with Top จริงๆ what ถ้า he's เป็น actually เรื่อง doing. นี้อะ Because we know his business was involved in this episode. วันก่อนกูบอกไปแล้วอะมึงห้ามมันน่าจะง่ายกว่าห้ามกูนะ He's not all you see the mouth, the jaw, like tensing. You need to stop looking people up and down as if you're better than them, Top. He does that a lot. A lot. แต่มึงอย่าไปจริงจังไก่ตั้นมันเลย Yeah. Too late. มันเป็นคนเฮี้ย It's too late. Look, กูรู้ he knows. He just can't กูเฮี้ย escape. เหมือนกันอะ แล้วมึงทำแบบนี้ Oh. มึงคิดว่าจะหยุดมันได้เหรอ At least we know what Nick's willing to คิด do. ว่ามันจะรักเหรอ Yeah, and we know Sand doesn't like Top. มึงขับรถ Oh, here's the confrontation. คุณเป็นไรเปล่า Is there gonna be a fight? มึงถอยรถเฮียอะไรไม่ดูเลยวะฮะ รถกูเพิ่งซ่อมมานะเว้ย กูขอโทษ No, you're not. แต่มึงก็ขับมาเร็วเกินไปเปล่าวะมันเป็นจังหวะที่กูกำลังจะออกพอดีอะ You weren't looking. มึงผิดแล้วมึงยังโทษกูอีกเหรอ คนที่ควรจะดูคือมึงเวลาถอยรถเว้ย Exactly. แพงแล้วมึงจะขับเฮียยังไงก็ได้นะ กูไม่ได้ขับเฮี้ย No, you're a แต่มึง shitty ไม่ต้องลองเองหรือเป person. ล่าวะ คนอื่นน่ะเขาต้องออกตัวแรงก่อนเปล่าวะ มึงหมายความว่าไงสับ Yeah, what was จะ that? ไม่รับผิดชอบใช่ปะ ทำไมกูต้องรับผิดชอบวะ กูไม่ผิดนี่ It is your fault, actually. You should know this as a มึง driver. ใช่ปะนี่เห็นชัดเลยเนาะมือ Oh. ดูแลของไม่ดี There's something deeper there. เฮ้ยเฮียไอ้เฮียเอ้ย เฮ้ยแซม ไม่เฮ้ยฟาด ไอ้เหี้ยใจเย็นดิวะ มาดิวะ เหี้ยใจเย็นเกิดอะไรขึ้นวะ Yeah, what was that about? You need to take care of things. Like, what happened? เฮ้ยไอ้ท็อป มึงก็มาดิ พอก่อนท็อปกลับไปก่อนเถอะ Nice use of makeup, by the way, the fact that they've allowed bruising and blood to appear as they're fighting. Because that actually takes a bit of time to apply to when you're setting up stuff. They clearly did these scenes a few times.
ไม่เป็นไรอะแล้วมึงรู้จักไอ้ท็อปด้วยเหรอ Everyone knows everyone. โลกเป็นกลมสัตว์คนเฮี้ยไม่ต้องเจอคนเฮี้ยจริงด้วยวะแล้วมึงไปรู้เรื่องที่มันเอาไอ้บอสตันได้ไงวะ He saw it. Why doesn't he say that part? ถ้ากูบอกมึงแล้วห้ามบอกใครนะ No, don't tell him. กู Don't เดือด tell ร้อน him. อะ Because he'll somehow tell Ray. Because because he won't like what you're about to say. กูแอบติดเครื่องดักฟังไว้บนรถอะตอนมันมีอะไรกัน Of course he, yeah. บนรถไอ้บอสตันอะ I don't understand why he doesn't say I stood there and I saw them. Oh, is he going to use this for his leverage because he knows about maybe Ray likes เดือดว่ะ someone else? Like Mew? แล้วมึงทำแบบนี้ทำไมวะ Mm-hmm. กูชอบไอ้บอสตันอะ You can't help it sometimes. You just can't help who you กูแค่ like. รู้สึกว่า คนอย่างกูจะเอาเฮียอะไรไปสู้ไอ้ท็อปวะ That's because you've been made to feel like that from people like Top your whole life, กูเข้าใจ probably. มึงเว้ยเพราะกูก็เคยผ่านมาเหมือนกัน ยังไงวะ Backstory. Backstory. ไอ้ท็อปมันเคยแย่งแฟนเก่ากู There we go. That's why he doesn't like him. I feel like there's so many clues and foreshadowing moments in this episode alone. มาไม่โทรบอกก่อนวะ บอกก่อนมึงก็ไม่ให้กูมาดิ True. True. They're not particularly on the best of terms. ขอคุยด้วยได้ปะ แป๊บเดียวนะเดี๋ยวท็อปมา Speak them? มีอะไรจะพูดก็พูดมาเถอะ Is he going to apologize? เรื่องที่กูจูบมึงตอนมึงหลับอะ That was ขอ wrong. นะ Mm-hmm. กูรู้ว่ามันไม่ควรทำไม่ว่าจะเป็นมึงหรือว่ากับใครอะยังไงกูว่าควรขอเขาก่อน A lot of shows don't talk about ขอโทษ this นะมึง or take accountability for doing something wrong. มึงก็รู้นี่ว่าทำไมอะ I guess he got caught up in the moment and it just kind of เอานะ happened. เอาเป็นว่า ถ้ามึงอยากมีกูอยู่ในชีวิตต่ออะก็เลิกคิดกับกูแบบนี้ But the problem is you can't just tell someone to stop feeling for you that way that quickly. It doesn't switch off like that. But you're also giving him an ultimatum. If you don't change how you feel, I'm not in your life anymore. ไอ้ท็อปมันเป็นแฟนแบบที่มึงอยากได้จริงๆใช่ปะ I feel like when it comes down to it, they're not actually thatกูตัดสินใจ great เอง as a ได้ group of friends at times. เฮ้ยท็อป หน้าท็อปไปโดนอะไรมา Sand. ไม่มีอะไรหรอกเกิดอุบัติเหตุแล้วทะเลาะนิดหน่อยอะใครแม่งไปต่อยมึงวะอยากให้โลเขาเลยอะไปก่อนนะมิว I'm sorry, me. You can't get irritated by this. You knew this would be the outcome. It's not like Top is actually like really liked by a lot of people. It's been made clear.
Is he going to talk about the kiss? Are you going to talk about sleeping with Boston? Because, you know, you got to take ownership as well. ไอเลมันชอบมิวใช่ไหม Mhm. เราไม่อยากมีความรักกับท็อปนะ จะบอก Oh, ท็อปทุกอย่าง you'll tell him เพ everything. ราะฉะนั้นท็อปก็ต้องบอกเราทุกอย่างเหมือนกัน Mm-hmm. ได้ เราไม่มีอะไรปิดบังมิวอยู่แล้วอะ Liar. ใช่ เลชอบเราอะ Uh-huh. But you don't like เพราะ him ว่าเคย like จูบกัน that. ครั้งหนึงด้วย Which was 2 years ago. 2 years ago. And Boston was able to manipulate you, Top, about that? กูทำไม่ได้วะ I'm glad we're seeing this moment. I'm really glad about เฮ้ยแต่มัน that. ก็แค่จูบนะ ถึงจะเป็นจูบแรกก็เหอะ แต่สำหรับเราเลยคือเพื่อน Oh, it อะ was your first kiss. Okay. เราไม่มีทางคิดไปมากกว่านั้นแน่นอนอะ แค่จูบอ่ะไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นหรอก ท็อป Yeah. ทำไมท็อป Nothing ถึงถาม more. เราอย่างนี้อะ That's what I mean. He's ท็อ given ปไม่ his เชื่อว่าเราไม่เคย attitude. มีอะไรกับใครอะเราเอาเพื่อนไม่ลงนะเว้ย So that's morals that he has. At least that's what we're seeing in this episode with you, that he doesn't want to break a friendship up. It seems like he values friendship. That's what I have to take from this episode. ไม่มีก็ไม่มี เราขอโทษนะมิว แล้วท็อปอะ ไอโมเดลเครื่องบินที่มีตัว B อะใครให้อะ See, I knew it. He's too perceptive. He picks up on things really well. ไม่คิดมากเรื่องบีมอ่ะ ก็ในงานท็อปไม่เห็นแนะนำว่าเราเป็นแฟนเลย That's true. แถมเขายังอิกนอร์เราด้วย ไอบีมเป็นเอเย่นขายยา Okay, so it's drugs. I knew drugs were going to be a part of it. I knew the bottles earlier. Here we go. Here's the other element of it. พวกโคกอะไรพวกนี้เหรอ Okay. So we're doing these drugs. But we'll see what else. ทำไมอ่ะมิวไม่โอเคเหรอ Well, he didn't say that. ก็เปล่าอะเราแค่ไม่ชอบอะไอเลก็เล่นยายังบอกให้มันเลิกอยู่เลย Oh, he uses too? We haven't seen ส่วน that. ถ้าเรามี Oh. แฟน เราก็คงไม่อยากให้แฟนเล่นยาเหมือนกันนะ แต่เราไม่ได้ติดอ่ะ เราแค่เล่นสังสรรค์กับเพื่อนบ้างอ่ะ เรารู้ Okay. ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่อ่ะ Oh, we มัน get. ไม่มีใครบอกว่า Okay. ตัวเองติดยาจนชีวิตพังก็ยังไม่รู้หรอกนะท็อป That's true. แล้วยังไงอ่ะมิวอยากให้เราเลิกยาเหรอ ก็ชีวิตท็อปอะ Yeah, but also it's the way he's talking ไม่เชื่อ to กับเราอ you. ยู่แล้วอะ He's got this แล้วถ้าเรา attitude. เลิกยา เราจะได้อะไรอ่ะ See? He always wants something in ท็อป return. ได้อะไรด้วยหรอ ก็ท็อปเลิกยามันก็ดีกับตัวท็อปอยู่แล้วปะ No, because he always wants something in return. ก็ถ้าเราเลิกยาเพื่อมิวอะมิวไม่คิดว่าเราควรได้อะไรจากมิวบ้างเหรอ Oh, you ain't all that. You ain't all that. ได้ดิ ถ้าท็อปเลิกยาได้นะ เรายอมนอนด้วย โอเคปะ There is so much more to Mew. So เรา much จำ more. ไม่ได้หรอกว่า ถ้าท็อปเลิกยาได้นะ เรายอมนอนด้วย โอเคปะ I mean, that's incentive that he will want, but if you sleep with him now, when he's already done drugs, he hasn't quit them. Just saying. See? He's got them on him. Are you going to tell him to drink that? You know what? Mew's
He knows what he's doing. He clearly knows what he's doing. So if this is what you want to do, this is what happens. You know, we'll see what these repercussions. แค่ภายนอกนะ เฮ้ย นี่ขี้โกงเหรอ เอาไหมล่ะ No, but you are. โมเดลรูปตัวบีของแฟนเก่าเราชื่อโบอิงมันมีอะไรหรอ แฟนเก่าคนโปรดเหรอ Possibly. I don't know. It was a B at the end. ตอนนี้ก็มีคนเดียวอยู่แล้ว ยังไงเราก็ยอมทุกอย่าง Sure, that's why you cheated and took drugs. I love morally grey characters. There's so much to play with and so much to discuss about them. Is this the second time we've seen someone go down? Yeah, people love to go down someone's pants. What do we call them? Trousers. นี่ เมื่อกี้โอเคไหมอะโอเคเฮ้ยก็โอเค Well, he didn't say penetrative, so I guess the sex they had was more แค่นั้นเหรอ maybe oral or just hand jobs, things like that. ก็โอเคก็คือดีไง Yeah, but okay to hear is not the best word to hear. ครั้งล่าสุดที่เรามีอะไรกับใครเนี่ยเราแคร์ความรู้สึกคนที่เรานอนด้วยแต่เมื่อไหร่เนี่ย Ouch. เขาว่าไงอะ It means he hasn't cared for most people that he slept ถ้าเรา with. เล่าอะอย่าเกลียดเรานะไม่รับปากอะมันตอบมาบ้านดิคือเมื่อก่อนเวลาเรามีอะไรกับใครใช่ไหมเราคิดแค่ว่า He comes across as a person like that, but I think that's a lot of men. แต่กับเมลอะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้สนใจสิ่งเหล่านั้นเลยอะ We'll see. Because didn't he speak about getting ก็ bored? ดีใจนะ Does he get bored very ไม่เกลียด easily? หรอกแต่ว่าเขาทำแบบนั้นอะมันไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยหรอ Of course it was. He's a very selfish person. ก็ใช่ไงเรารู้คือพอเราได้อะไรมาง่ายเราก็ไม่ได้แคร์คนอื่นมากเท่าไหร่โห Yeah. อันนี้จุดตัวท็อปชัดๆเราไม่โอเคนะแต่ตอนนี้อะเราไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วไง Anymore? We'll see. We'll see because you haven't really changed fully yet for us to see a complete. เราสัญญาว่าเราจะแคร์ความรู้สึกแล้วก็ความสุขของเมลมากที่สุด I mean, he did turn down Boston, so he did prioritize Mew over อะไรเนี่ย Boston. จูบแบบตัวท็อปไงทำไมไม่ได้อะจูบ Oh, we're back to this. That's not good. We're back to a bathtub scene. This time it's full of water. กูไปเจอมาจากร้านขายของที่ระลึกอะเห็นแล้วดูเหมาะกับชื่อมึ Oh, งดี the frame rate. มึงคือ Look เล at how the มึง look คือแส at ง the ส frame ว่าง rate เว้ย change. มึงคือเลย์ออฟซันชายคนจะสดใสร้อนแรง Ray of คนมา sunshine. นั่งเศร้านะเว้ยเพื่อน แล้วมึงไม่คิดเหรอว่ากูอาจจะร้อ But น you จน know คนอื่ what? นทนกูไม่ได้ Sand can help with that if you're too hot for people. มีคนเขาชอบแดดแรงๆกันอีกตั้งเยอะไม่เห็นเป็นไรเลย ไอมิวเป็น emergency contact ของผม Maybe he shouldn't be your คิดมาตลอด emergency contact ว่าผม anymore. อาจจะเป็นแบบนั้นสำหรับมัน แต่ตอนนี้ You're not his. ผมอาจจะไม่สำคัญกับมันขนาดนั้นอีกแล้ว And that hurts. Even as friends, that hurts. Sand. Notice how he's keeping things of his? Thinking of ลอง him? ฟังดูกูว่ามึงน่าจะชอบ ปล่อยให้เพลงมันทำงานดู I know there's going to be hurt down the road for these two,
but you still want them to work out. Here we go. He just loves music. ชอบเปล่า Any chance he can to look at Ray, he takes it. Look. By the way, not many people in life will look at someone like that unless they're in love with them.อยากบินไปกินเบียร์ที่เชียงใหม่เลย ต้องตั้งเต็นท์ด้วยปะ กูชอบนะ Yeah, that's not what you're talking about. You're talking about him. This was like such innocence compared to the rest of the episode. What I really like about this show is each episode builds more and more into the world, and in a really good way, in a way that you want to know more, and they give you little snippets, but just enough for you to want to know more, and you don't feel oversaturated with everything going on. The opening with Ray was very dark, very, very dark. I wasn't expecting that, but it also kind of makes sense with the drinking and the family issues. So I should have expected that. And it does make sense. He's clearly been in love with Mew. I'm guessing from the first moment he saw him, he told him, then this happened, and then I guess he built upon his feelings from that and felt maybe there was a possibility, or at least a last stand for him. They kissed. Of course, he's going to take that to mean something else. But then we saw by the end of the episode that Mew pushed him away and only wanted to be a friend. Mew is definitely a smart guy. He is very observant of things around him, but he gives ultimatums. I want to know more about him. We need to know more, because the way he talks, the way he says things sometimes makes you a bit suspicious. Just because obviously it's a show like this and you don't know everything about someone and then they reveal something. So that's interesting, because he's made comments and phrases and wordings throughout each episode that kind of makes you go, there's way more to you than we've been allowed to see. Boston is not... I love the character of Boston because he's a very discourse type character that you can really dig into, and it's played very well. But he's a terrible friend. A terrible, terrible, terrible friend. He values himself above other people, and clearly he does believe he's better than you. And I wonder if he feels like he's better than you because he thinks he's more attractive, because he's had more experience. There was a lot about, someone being unseasoned, lack of experience when it comes to sleeping with people. Just because you're a virgin doesn't mean you don't know how to do other things, or that you can't entice people, or you can't have a magnetism about you. You can. Boston really does think he's better than you, and I like that Chop called him out, and he didn't like that. Sadly, he went straight to Nick and slept with him. Nick's obsessed with him, and it's not a good thing. It's not. And Nick told Top, but eventually if Nick wants revenge, because he said he was a nasty person too, he could go to Mew and say, well, this is what's happened. Something's going to happen. Again, this is only episode 4. There is so much to come, and so much for that friendship group to break down, because actually I don't think it's that great of a friendship group, if I'm being honest.
I felt like this episode really highlighted that, and seeing Boston film them and then have that saved 2 years later. So you've had the phone for a pretty long time then, unless you transferred everything over, which you can do, obviously. But he had that in his back pocket, clearly, to use against Ray or Mew at any time he felt necessary. So he knew at some point there could be a time where he wants to one-up them. Nick, again, worries me with the obsession and how he does things, because he's fallen so hard for Boston. But Boston is not a person worth fighting for, at least not at this point. And then Ray and Sand, I think everyone knows how I feel about Ray and Sand. I honestly really like them together. I think Sand is my favourite character. He's one of the only real mature ones that is not trying to get something from someone. And the only other person is Chion, but we don't get her enough. We need her so much more in the show. She was barely in it this episode. She was in the flashback, and I think that was it. But I really like Sand. He doesn't pressurize Ray, but I think he's opening Ray's eyes up to the possibility of someone else being there for him. And again, as each episode goes on, Ray pays more attention to Sand. And he had his t-shirt, I guess that was his t-shirt, or at least the what was written on it, poor boy, with Sand not being rich like Ray, and things like that. I feel like Mew is a good friend for the most part to Ray. I did like the ultimatum, but I understood it. But for the most part, he just wants Ray to be happy because he doesn't view him like that. And that's good. You want a friend who doesn't want to overstep the boundary, especially with how they will sleep around and things like that. That's, from the looks of it right now, not what Mew's about. We still don't know much about him. Top, again, morally grey characters are fun, but it doesn't mean you have to like them. I am not the biggest fan of Top. He's way too arrogant, but it's also because he gets what he wants and people give in to him. He also was, if I do this, what will you give me? Which means he was raised in an environment, especially when it comes to people, of getting something from them or them wanting something from him instead of just being there for someone. So that's not a healthy environment that he's clearly been involved in. Then obviously that guy being his drug dealer and him doing drugs. And the fact that he was like, if I get off these drugs, more or less, I want sex. It's like, that's not how it works. And the fact that he's thinking, again, I do this socially, but yet you're still calling upon someone. Also, we didn't see anyone drink that drink. Are we going to see that at all? Are we going to see someone drink it? But as of right now, I'm just not invested in Mew and Top as a couple. Hopefully, as it goes on and we get to know more on the backstory and things like that, because obviously they are a very important part, I think I'll become invested more, but I'm really not. I'm just not there yet with them. These characters are very well written. There is a lot of realism to it. Of course, it's heightened for entertainment value, but I do like how this is performed. I really like the way this is shot, the way that they change the frame rates, especially the flashbacks. It goes from a TV show to a movie frame rate. And I feel like there's a lot of hidden clues and meanings behind what they say to one another, the frame rate, how they angle the cameras. And there's so much more to come and so much more for us to enjoy. And I look forward to those elements because this episode felt like a lot of dropping hints and wording and phrases for us to pick up on that maybe we won't pick up on for several more episodes. But there was a lot laid there. We know Nick will get some sort of revenge. So will Boston, because he was turned down and he was scorned, and he doesn't take well to that. And then there's Mew. We don't know much about Mew because there's this whole, is he naive, is he innocent, or is this him trying to get what he wants? And we know Top has talked about not caring about other people's feelings and things like that. And then there's the aeroplane, that comes into it. And then, of course, the fight between Top and Sand. Who was this ex that he stole from Sand? And that felt like a foreshadowing as well.
So I was like, ooh, let's be careful here. But I'd like to know that because we know Sand doesn't like him. And then there was that fight, which Top is actually in the wrong because he was driving and he clearly didn't look properly behind him. So I really feel like Top needs to be taken down a peg or two. He really needs to be humbled, but it's in what way? Because I don't want it to be dangerous. So many things was going on. So there's so many flashbacks they can have, story elements they can build on, and then just that ending with Sand and Ray, and the way Sand looks at Ray, and knowing that Ray can have a different emergency contact, he can go to someone else. He has someone willing to be there for him, and that little finger thing. There was an innocence, especially to characters that are not innocent, that already have been intimate, you know, and I really like it. They're the ones I'm most invested in, but at the same time, I know they're going to be lots of ups and downs because it's just not that simple, especially because there's still feelings for Mew. There's the backstory with Top and Sand, and then and then obviously Ray and Sand having moments where they're going to fight and fall out. But a really good episode. A lot of hints and Easter eggs dropped and things to come, foreshadowing, and it's so much fun. Like, what did everyone think about the characters? Who is your favorite character at this point? Is there a character you're not really feeling, but you may think you might like later down the line? Because again, you never know their backstory and what's going on in their lives. I really liked it, and I think it was a good episode for what we got in the last one. So now it's just what is going to happen next. Whew. Bye for now.